tiene nada que hacer. Llegamos, estamos en la meta ya. Fijaos, ¿veis cómo va retorcidina? Y va súper bien. Saliendo por la bocana del norte de la ría de Vigo. Vamos navegando hacia Finisterre. ¿Lo conseguiremos? ¿No lo conseguiremos? Pues el destino lo dará y lo veremos en el vídeo. Ya me contaréis al final si lo hemos conseguido o no, porque yo ahora mismo no lo sé. Si queréis vais hasta el final del vídeo, veis si lo hemos conseguido y me contáis si lo hemos conseguido o no. Estamos aquí con un pedazo de tripulación. No son escaqueados, no están de guardia, ¿verdad? Y vea qué pedazo de timonel, está mordiendo ahí la caña, me cago en 10. Y hoy nos toca Estela, una chica, tenemos una chica, jolín, qué pasada. Tenemos cocinero especial en este viaje, nos va a hacer unos menuses, ya nos estuvo cortando unas cositas, plim plan, bocato di cardinale, un trugier picant. ¿Qué intensidad de viento tenemos ahí? 15 nuditos, antes tuvimos 19, no da mucho viento para hoy, nos dan entre 14 y 20 nudos, vamos a ir relativamente cómodos. Bien, le hemos dado un poquito de twist a la vela mayor y la verdad es que va muy bien, espera que os la enseño. Fijaos, veis cómo va retorcidina y va súper bien. De hecho me falta un poquito unas lanillas, tenemos lanillas por dentro, pero irían mucho mejor unas lanillas por la baluma, pero no las tenemos, hacemos de tripas corazón. Estamos entre ons y cies, haciendo bordos, el viento on the nose, como siempre, en la nariz, y hemos tenido que tomar el rizo 2. Aquí lo tenéis, porque arreció el viento, de repente ahora amainó, tenemos un poquito de marijadilla y lo malo, día de aguacero, estamos aquí pasados por agua, como los huevos. Justo nos pilláis pasando delante de ons. Tenemos vientecito 16, 18 nudos y muy poco rachado ahora mismo. Nos comimos chubascos, de todo. Fuimos cometiendo errores, nos pasábamos de la ceñida al largo por falta de experiencia, pero la verdad es que fuimos progresando, que lo importante es eso. Fuimos sumando y ahora vamos muy bien. Estamos haciendo muy divertido, no sé si iremos a Finisterre, vamos a decidir por el camino, tenemos un compi ahí mareadete, y se pasa mal, De todas maneras, nuestra meta volante por ahora es Sálvora y luego al llegar a Sálvora decidimos si seguir un poquito más. A ver, tenemos que hacer navegación nocturna y vamos haciendo cositas. Y luego una cena rica, vamos a comer creo que rancho frío porque va el barco muy escorado y hemos decidido hacerlo así. De todo guapo. Me voy encantado, Bueno, estamos llegando a la isla de Sálvora ya, estamos haciendo velocidades de una media de 7,8, 8,2 nudos y alguna punta de 9 nudos. Vamos en ceñida brava con todo el trapísimo. ¿Qué velocidad tenemos del viento? 18 nuditos, vamos muy bien. Vamos en el límite de no tomar el rizo 1. Está ahí llevando el timón muy bien, vamos estupendo, ya nos estamos cogiendo y súper bien. Vamos a hacer el último bordo, vamos a acariciar la isla de Sálvora y luego creo que nos vamos a meter adentro. Es que tenemos hambre, ¿qué queréis? No tiene nada que hacer. Suena bien. Ahí las ruedas donde... Se va dorzada, ¿no? Un poquito. Mira la postura, la presión de pierna. Pero no llora, sonríe, mira. Sí, hombre. Hombre, de oreja a oreja, tú. Llegamos, estamos en la meta ya. El viento está arreciando mucho. Creas que no. El Sálvora es un saliente. Se le acaba de ir dorzada el barco. Vamos a tener que tomar el... Fijáis, mirad. ¿Veis? Demasiado trapo. Pero es que, joder, dentro un poquito vamos a ponernos a un largo y podríamos ir con todo el trapo y vamos a ir. Finalmente no vamos a disfrutar. Creo
otra vez pasando entre Camoucos y el Centolo de Ons. Tenemos el vientecito majo, estábamos en 135 y ahora vamos sobre el 110. Mangaos, a toda leche. Ahí lo lleva. De noche, esto está lleno de gente por aquí y no se ve, no se ve ni torta. Estamos en San Xenxo saliendo de la playa de Silgar. Ahora cuando hay luces por ahí se empieza a ver la gente por aquí, Y hemos puesto aquí la tablet. Probando chucherías, a ver qué tal. Estamos saliendo con una velocidad de 2,9 nudos al rumbo 194. Y vamos a ir afuera hacia las islas. Ahí está el plotter del barco. A ver si se nos ve. No se nos ve, tío. Sí, Vamos sí, se ve, ¿no? Sí, vamos a salir bien. hacia las islas y luego vamos a entrar en... ¿Cómo se llama? En la Ría Aldán. Vamos a dormir en la playa de Arneles. Pero bueno, de aquí a que durmamos pasar un ratito. Buenos días, hemos amanecido en la playa de Arneles, en Aldán. Estamos aquí con toda la tripu. Capitán, ¿Qué os ha parecido el día de ayer? espectacular. Bueno, increíble. ¿Cuál ha sido vuestro mejor momento? ¿Qué decís? La masterclass. Cuando dejó de llover, sin duda. Cuando dejó de llover. Hombre, para mí también, Para Y mí, la llegada hacia Ons, cuando lo cogió Alberto, patroneó, sí, que fue esas 3 horas más altas y fue espectacular. La navegación. El meteorito. el meteorito. ¡Es un meteorito! Lo del meteorito fue una pasada, Total, total. Hoy kriptonita total, se puso todo verde fosforito, Primera vez en mi vida que lo vi y vamos, yo no daba crédito a lo que estaba viendo. Navegando por Yo igual. todo oscuro y del meteorito poquita Sí. gente, Fue una pasada, Éramos los únicos en la ría. Yo creo que fue lo más especial. Moló la navegación porque estábamos ahí, una navegación bastante cómoda. Llevabas tú el timón. 22 nudos, ¿no? Más o menos lo que más. por ahí, 22, 18. 23. Sí. ¿Y qué rizo llevabas? El 2, ¿no? Sí. No, ibas íbamos sin rizo. a tope Iba a tope de de- velas, con las velas a tope. Sí. Y hoy vamos a salir aquí de Arneles, hay una zona de bateas, vamos a salir a parte afuera de bateas para tener un poquito más de espacio, izamos la Mayor, Génova y daremos una vueltecilla, yo qué sé, a ver si rodeamos una isla o hacemos algo y lo vamos a comer algo rico otra vez, porque ayer cenamos, me cago en Joder, 10, un pollo el cocinillas al ahí, a tope, Tenemos chef esta vez, Es un crack, es un crack. Sí. Este el pollo Aparte has conseguido que José coma más cosas que magdalenas, Y cebolla. Y comiste cebolla, tío. Sí. No, estaba bueno. Sí. Y además que estaban todos malos y después de la cocina del Masterchef Resucitó. resucitaron todos. Sí que es Todos, verdad, todos. Sí que es Así verdad. Por las Sí. especias Incluso mágicas. él mismo, incluso revivió él mismo. Él mismo, sí. Y el pinche, Hombre, es que sin ayuda. Sin pinche no hay manera. Por supuesto. Pinche de calidad tenía. además. Yo me voy a la proa, voy a subir el ancla y nos ponemos a modo rock and roll, porque esto es un barco y los barcos navegan. ¿Visto un par de veces ya más o menos? Sí, te lo conoces, sí. Conservera. Conservera. Saliendo ya de la ría, 6,8 nudos, con un viento, no sé, no he visto, pero 14 nuditos así, vamos con todo el trapo y va fino, majo, Estamos ahora todo descansado, con los músculos en sus sitios, no como ayer. Bueno, y súper bien, vamos a dar la vuelta a toda la isla Norte Cies y vamos a pasar por el medio de la erosión para buscar una buena playa para toda una comidita rica.